Gudde Moien, mäin Numm ass Jean Jacquemin, ech si säit 42 Joer Dokter zu Wolz, 70 Joer al an ech si säit 30 Joer fir d'Demokratesch Partei am Gemengerot zu Wolz, dovunner 6 Joer als éischte Schäffen ënnert dem Buergermeeschter Jean Müller. Wann ech dës Kéier nach eng Kéier matginn, dann ass et well ech fannen, dass zu Wolz mussen nei Akzenter gesat ginn an nei Weeër diskutéiert ginn, well et kann net sinn, dass no 18 Joer LSAP-Majoritéit Wolz als äermste Gemeng do steet mat deem mannste Verdéngscht a mat deene meeschten RMG-Empfänger. Als Dokter wëll ech mech asetze fir d'Wuelbefanne vun eise Matbierger an dofir och fir d'neit Beliewe vun enger Klinik. Als Fräiberuffler wëll ech mech awer asetze fir eis Geschäfter, eis Kleng a Mëttelbetriber an artisanal Betriber, fir dass eis Stad an eis Dierfer erëm nei belieft ginn. Ech wëll awer dobei déi aner Sparten, déi fir d'Demokratesch Partei immens wichteg sinn, net vergiessen, dat heescht Wunne mat der Wolz, de Verkéier mat sengem lästege Parkproblem, eis Jugend, d'Kanner mat hirer Betreiung an hirer Educatioun, eis Senioren, deem mer als Märtyrerstad jo awer vill ze verdanken hunn, an och eis Kultur, eisen Tourismus an esou weider. Dir gesitt, Och no 30 Joer sinn ech nach ëmmer mat Häerz a mat Séil fir Wolz a seng Dierfer dobäi. A wann Dir wëllt, dass eis Ideeën mat abezu ginn, da gëtt et nëmmen eng Méiglechkeet den 8 Oktober, dat ass de Rondel vun der Demokratescher Partei zu schwäerzen, d'Lëscht Numero 4, d'Lëscht vun der Demokratescher Partei. Ech soen Iech Merci.